konjuntu di agu na stadu gas ki ta sta na atmusfera. Ten des tipu di nuven, má kes três ki nu ta odja más txeu é sirus, stratus i kúmulus. Nuven ta forma através di gótas di agu kondensadu ki ta forma di ivaporason di agu na nos planéta Téra. Sta txeu nuven na séu. Na ténpu di azágua ô txuba, ta sta txeu nuven na séu. Tanbê, na lugar ki ten montanhas altu, ta sta txeu nuven. Ten txeu nuven na séu i na kes montanha altu sima Séra Malagueta na ilha di Santiagu. Nuven é txeu inportanti pa azágua. Sen el, ka ta ten txuba. Pergunta, Kantu tipu di nuven ki ten? Modi ki nuvens ta forma? Pamodi ki nuven é inportanti pa naturéza?